каждой ноте. Пульс радио. Шке озанлык пукша, йӱкта да илаш полша. Утыр ял районышто илыше Валерий Соломинын ешыже тӱҥ шотышто шке озанлыкыште ыштен налме кочкыш сату да ончен куштымо пакча саска дене гына ила. Тидлан сурт воктене верланыше 60 утла омартан изирак мӱкшотаржат сайын полша. Мӱкш-влак тыршен пашам ыштат гын, идалыкыште мӱкшызӧ 2 тонн марте мӱйым кӱза. Кугу Лумарий ялын ты сурт озаже Валерий Соломин шке жапыштыже шофёр, колхозышто управляющий лийын, 3 ий сельсовет администрацийым вуйлатен, ӧрдыж верышкат пашашке коштын. Кызыт ынде шке озанлык дене гына ила, мӱкшым онча. Оза-влакын пашаче улмышт урем капка гычак коеш. Кугу пӧрт ончылно палисадникыште мотор деч мотор пеледыш шочеш. Кудывечыш пурымеке, нерыш вигак тамле пуш пура, капка воктенак жасмин кушкеш. А ош пеледышан вондер шинчам гына огыл куандара. Тудо айдемыланат пайдале, мӱкш-влакланат пеш кӱлешан. Ну, мый тидым поген жасмин пеледышым пеледалтме жапыште. Тидым чыла пыштем, ӱмыл месташке пыштем. Лышташыжге могонална кӱрлына, тыге примерно вот тыгайрак тыге кӱрлына и погена. Вара тидым кошташ ӱмылышкӧ пыштена. Коштена, а телым чай семын йӱна, чай дене пырля йӱна. Ужар чай вот олмеш кучылтына. Олалаште рестораныште веле тыгай ожно годым йӱктен. Так кызыт каждый сурт воктенат шукыштын уло. Мед собирает, вот магазины поставлены. Ты суртышто мӱкшым 1995 ий гыч ончат. Тиде сомыл озаватын Светлана Дмитриевнан ачаж дечын куснен. Пӧрт воктенак мӱкш омарта-влакым вераҥденыт. Кажныштыже шулдыран еш ила да пашам ышта. Тачысе кечылан Соломинмытын 2 тӱрлӧ пашаче урлык – карпатский ден среднерусский мӱкшышт уло. Суртозан мутшо почеш карпатский мӱкш осал огыл, тудым костюм деч поснат ончаш лиеш, а вес урлыкшо пӱшкылынат кертеш. Мӱкш омарта-влакым Валерий Леонидович телылан огеш кораҥде. А кызыт мый уже шуко ий практиковатлем. Уремешан кодена месташке, первый коден улна, шынден улна, радам дене иктаж 15 омарта дене шындена ыле, ик кундеш, вара нуным петырена, кожукшым дене петырена. А кызыт месташанак кодена. Ончылжым петырена, чтобы коля ынже пуро, и мо ынже пуро, кожукшым держа пыштена, чыла тиде шогылтына. Мӱкшавам нуно кевытыште налыт. Шошым пашаче изи мӱкш-влаклан мӱйым гына пукшат. Мӱкшым ончымо паша тиде суртышто шуко жапым налеш гынат, моло сурт сомылкамат вате-марий жапыштыже ыштен шукта. Вольыкымат онча, пакчасаскамат кушта, 3 ӱдыр-веҥе ден 4 уныкам вашлийын ужата. Озаватын мутшо почеш ты ешыште сомылым ӱдырамаш да пӧръеҥ пашалан огыт шел, чылажымат ваш кутырен ыштат. Ӱдыр-веҥе-влакат чот тыршат, поснак мӱйым кӱзымӧ годым. Эрден кынелна вик вӱташке кайна, сомылышташлан ушкалым кучена, презым, комбо, чыве, лудо чыла уло. Тидым ыштена, вольыкым пастухыш колтена, допустим, кеҥежым, пакчаш ончална, 11 шагат мартен. Пакчаште ончална, кушто шӱк уло, кушто мо шочын, кушто поливатлаш кӱлеш. Тидым шуктена, 11 шагат кечылме лектына, порядокым пӧртыштӧ ончална изиш, и вара мӱкш деке, кечыгут эре мӱкш дене. Мемнан чыла шкенан. И шыл, и шӧр, и муно, и шинчалтен чыла ямдылена телылан, и компот, и сок-шамычым чыла пӱтырена, и варенье, и ягодым чыла оптена в холодильникыш, потому что вет кызыт илыш эре ончык кая. Нална холодильникым 6-камеркым, 3-камеркым, мемнан чыла ягода, вот кстати, снеге, Виктория, эҥыж чыла мо морозильникыште. Ты пашаче еш уке манын огеш шинче. Уке гын тудым ышташ лиеш, ойла вате-марий да кажне кечын мӱкш семынак тырша. Ӱмаште, мутлан, 2 тонн наре мӱйым кӱзеныт. Эше чылажым ужаленат пытарен огытыл. Ончыкыжым нуно мӱкшызӧ-влакын ушемышкышт пураш шонат. Кызытеш пошкудо-влак мӱкшлан вуйым огыт ший. А мӱкш омарта-влак шотышто у закон лектеш гын, тидланат огыт ойгыро. Нуным умбакырак кораҥден кертыт. Вет озанлык шеҥгелне нунын мотор олыкышт уло. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Для вас 4 июля под открытым небом Патриаршей площади самое зрелищное театральное событие этого лета. Мистерия Карла Орфа, балет Кармина Бурана и Триумф Афродиты. Марийский государственный театр оперы и балета имени Эрика Сапаева. Нижегородский государственный театр оперы и балета имени Пушкина совместно с ТВ и радио на Патриаршей для жителей и гостей Йошкар-Олы. Роскошно, зрелищно, незабываемо. Лето. И ничего кроме. Пульс радио. Пульс радио.